Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws na. 12 hli ntuj vas thib 4, vas thib 5 lawm ho. Lub caij no mus ces no zuj zus li lawm xwb. Lub vij no tseem ib nyuag ok tiam sis lwm lub vij ces tej zaum yuav no heev li lawm. Lub greenhouse no thaum ub kuv ua kuv tsis muaj lawj ces nws qias qias neeg, ces ua rau kuv cov qaib muaj mob thiab noj av thiab qias neeg tso quav luam phem thiab tsw ntxhiab ntag. Ces kuv thiaj li, xyoo no kuv thiaj rov qab tuaj muab update thiab muab kho rau, nim no muab lub greenhouse no kho rau ua lawj rau na. Kuv ua li ib dos kheeb qhov siab na, ces tam sim no kuv thiaj muaj lawj tiav tas no ces kuv tso cov hmoov ntoo rau, ces kom phwj tias no sov lub greenhouse no thiab. Ces tam sim no ces no lub tsev no nws tsis qias neeg li ob peb hnub ntawm ib lawm. Ces cov qaib los xab av thiab, cov qaib kuj tsis los av thiab tsis qias neeg lawm. Twb noj peb caug tag kuv twb ib co coj mus siv lawm ho. Kuv kuj nyiam yug qaib thaib thiab yug qaib dib sib txuas pes daws na. Cov no ib co me nyuam qaib dib thiab, ces kuv cov no yog kuv tso tag nrho xwb na. Ces no kuv los muab update no rau nej sawv daws saib. Yog kuv ntxov ua no ces lub tsev qaib twb tsis qias neeg txog npaum qhab npaum li no na. Tab sis mas tam sim no anyway kuv twb tuaj muab kho tiav tas lawm, ces kuv cov qaib kuj xab av zog qhov qub tuaj lawm thiab. Ces lub caij ntuj no mus ces tej zaum qaib haus dej tsawg lawm, qaib noj snow ntau xwb. Vim nyob qaum teb no ces tu tsiaj tu txhuv nyuaj heev tsis yooj yim lub siab xav no kwv tij Hmoob sawv daws. Ces no uas nws tu tsiaj tu txhuv los tu nyuaj kawg, tab sis mas yeej ua vaj ua tsev zoo kawg, lub greenhouse kuv yeej ua lub zoo kawg nkaus li na. Ces no uas lub no ces kuv yeej ua qhib da da no ces tso cov me nyuam qaib li no. Ces cov no cov ib co yog ntsuag laus lawm na, twb tias laus thiab. Ces tab tom thaiv, pem no yog thaiv yog los cais rau kom tau chaw cais seb puas tau cov ntsuag laus no seb puas tau tus puas seb puas ntaus puas laib cov no. Cov no thiab, cov no tab tom tiav laus zom zaws lawm. Cov me nyuam qaib dib no na, cov me nyuam qaib dib, mam coj nej mus saib nws niam nws txiv tau. Tus poj dawb ces tau cov me nyuam ib nrab dawb na, ho tus poj liab ces tau ib nrab cov me nyuam liab liab tus no na. Tus liab liab cov poj liab li pem no, tus nkag nkag tom no thiab. Ces cov liab no ces yog tus poj liab, tus lau liab, tab sis mas tus poj dawb ces cov me nyuam dawb li cov no. Ces tawm cov me nyuam poj dawb liab li cov no thiab no. Kuv lam muab update rau sawv daws saib. Es cov qaib dib no mas lawv hu ua jungle fruit no, jungle fruit los cas. Ces cov qaib no dib no yog order tuaj ces mam tuaj daug me nyuam xwb. Lam muab update rau sawv daws saib. Lub caij ntuj no lawm qaib txom txom nyem lawm ces pub snow ntau lawm xwb kwv tij Hmoob. Ces me nyuam qaib los kuj coob coob kawg thiab. Ob peb tug li no, cov ces cov cia lawm xwb, cia saib summer no tej puas muaj tus puav tso puas laib tus puas ntaus. Tus no yog me nyuam qaib plucker tab sis nws niam yog qaib phab mab no ib tiaj ces tawm los ib tiaj li no na. Ob yawg no no kwv tij os, ces tawm los ces ib tiaj ces txiv ntaus, txiv mas dua rhe rhe xub ntiag ntaus na, tab sis mas nws ab vaj na, qaib ruam na, ab vaj na, ab vaj yog qaib ruam sawv tsees ntaus mav hnyav tab sis mas no koj lub kuv lub leb las xwb, tab sis ntaus ua qaib ruam ces sawv tsees xwb. Ob yawg kwv tij na. Ces tus no uas tus liab liab no, tus no yog lauj kaub thaib me nyuam na, lauj kaub thaib yug me nyuam. Ob tug no kuv tsis nco qab lawm tias xyov yog tus twg me nyuam na tus no. Thaub old man Vam Txos laus me nyuam los yog tus twg me nyuam tsis nco qab lawm. Tab sis yog lawv qaib Vam Txos, qaib Vam Txos ces zoo no na, koj tawm cov tw dawb paug no na, cov tw dawb paug no koj tab sis koj fawb kiag lub ntsag ces dawb paug ntag, ces thiaj yog cov noob qes Vam Txos na. Ob yawg no, ob yawg no yog ib kwv tij. Ces tus txaij txaij tom no yog uas lauj kaub thaib kuv nqa tom ua xaus los. Tus tub na, tab sis thaum ib lawg los ntaus lub tsev no ces lawg muab ntaus aib ntaus tuag lawm. Nws txiv na, Lawm cov no poob los ntaus ncaj dhau los cas tes taub txiv ces tuag ib tug poj nrog thaub thiab. Cov ob niag pw ua ke lawv muab ntaus tuag, lawv loj rau lawv muab luaj qaib qaib na, luaj tsis muaj kiab xa kuv tsev nkaus dhau dhuv, dhau tag cuag li ob peb niam kuv thaij rau sab ntawd. Ces ib tug tub ces yog tus no thiab. Ces lawv txiv ces yog lawv muab ntaus tuag na. Kuv los muab update rau nej sawv daws saib ua kev lom zem thiab tso rau hauv YouTube lam hlwb no kwv tij Hmoob na. Ces kuv twb cais li ib ob tug lawm thiab, tab sis mas kuv mam tuaj kho sab no kom tiav rau mam ho cais tus puav cov me nyuam ntsuag hlau txhob txhob ntaus puas laib na kwv tij. Yuav cais ces ob yawg kwv tij no thiab yawg pem no thiab, ob yawg loj loj tom no thiab kuv cais no ua tsis, thaum no ces twb tsis cais tau, thaum no nyob dhau, ces nyob nws kab mus. Cais ces cais saum no, cais ab vaj saum no. Muab ab vaj cais saib ab vaj ntaus puas laib, ab vaj khawv kawg nkaus li thiab. Kuv tus lau qaib vam txom laus tshuav ib tug noob, tshuav thaub tib tug noob nyob nram tsev xwb. Plhu kawg lawm yog. Muab cov tshauv tsais tas, ces nws ua txiv ne, thaub yog txiv ne. Qaib moj. Ob no ces thaub yog txiv na, ob peb li mas tus ob tug thaub dawb tod yog txiv os. Thaub zoo kiag thaub txiv yom. Tab sis thaub lub ib rau nws poj mab. Thaub no zoo nkauj kawg. Cov me nyuam qaib no 7 hli kiag na, tab tom 7 hli kiag. Tus qaib no quaj nrawm kawg tau ntau mob na. Thaij no xwb. Mas coj nej mus saib qhov uas ob tug tshauv thiab peb tug loj muab cais lawm. Ok, kuv tshuav pab hauv no xwb na. Pab hauv no peb tug nkauj, ob tug nkauj daj daj thiab tus me nyuam ntsuag hlau no yog uas qaib, thaub qaib xa npas me nyuam na, thaub qaib xa npas dub tod me nyuam, tab sis mas nws niam yog tus qaib pha na. Ho cov me nyuam tshauv no ces yog uas, tab sis lawv puag rau tus poj tshauv tom no dhau. Tus poj tshauv tom no yog tus puag cov me nyuam no thiab dhau. Ho tus poj qaib pha no nws puag ib zag dhau nyob nram tsev thiab. Xa npas na. Kab tes kab taw mas zoo nkauj tas siab tab sis mas xyov ntaus puas laib na. Tshuav cov no, lub coob no sov sov na, lub coob no me ais qis tau tab sis sov kawg nkaus li. Tsis khov nkoj. Cov me nyuam qaib dib no, cov me nyuam qaib dib tod ces lawv txiv yog tus no na. Cov uas dawb taw ces txiv yog tus no, ho tus ntsuab taw yog lawv txiv yog tus pem. Tus no phim plaub tas na, tab tom yog teeb. Ab no loj kawg na, ab no thaj tsam li 8 phaus 7 na, tus qaib loj kawg. Tus qaib no ntau zoo heev tiam sis mas thaum me kuv tsis muaj tauj tos ces tev ntawd ces kuv tsis tau luag coj mus xob ntawm rau qhov tauj tawg tas, sib tog thaum me. Ces qaib dub ces kuv tshuav ab no, ab no plaub ib dub tiam sis mas plaub ob no ces ho muaj cov plaub liab txuas rau thiab, plaub tseem yog teeb thiab. Tso qab thaib ces tshuav tus no. Tus no plaub peb na. Ces tshuav tus no, tus no plaub tsib thiab qaib laus. Thaub laus ntawd tus tub tus no na. Tus no plaub ob kiag tam sim no ntag. Tso qhov thaib kuv tshuav peb tug xwb. Ces tshe tshuav nws ib co me nyuam nyob tod thiab, tshuav tus laus laus ntawd ib co me nyuam nyob tod. Loj sab ntau puas laib. Cov qaib nyob lub cooj no ces tus laus tshaj ces tus no na, lau qaib plho kawg. Plaub rau na, qaib laus heev lawm. Hnub puas no nqa tsev. Tshuav thaub no thiab, tshuav thaub old man thiab. Tus no plaub rau thiab, tus cov qaib nyob lub cooj ces tus no thiab tus dawb ntawd ob tug no laus tshaj plaws cov nyob lub cooj na. Thaum hluas tus qaib no lub ib loj tsis laus ces ib los nkaum thiab, zoo neeg tib neeg thiab cas laus ces qhov twg qhov nkaum thiab. Tus puag ta kuv thaij ua txiv tod, ces thaum no tus no, thaum ub tus no tseem nyob tod ces tus tod ua maum xwb, ces tam sim no muab tus no tshem thiab muab tus ntawd tshem los tau tom no ces tus ntawd thiaj ua txiv lawm, ho tus no thiab tus dawb ntawd yeej tus tod. Tus no thiab tus tod na, yog ob tug yeej tag nrho ces tsis muab nkawd tshem tod no ces thaub thiaj khav txiv heev lawm. Tus xa npas no los kuv muab tshem rau tom no thiab. Tus xa npas no qaib loj kawg nkaus na. Tam sim no thaub twb loj ib yam thaub txiv li. Kuv mam coj nej mus saib tias nws txiv yog leej twg. Tso qaib pam txos no koj tso mas tawm cov xa npas no txu puas txuas, thiab cov tw dawb ntawd mas yog koj plhws kiag lub ntsag ces dawb paug lawm tso qaib pam txos no. Tus xa npas no leej txiv yog no. Tam sim no plaub peb na. Lau qaib phab mab txuas txoov poj qaib khib dub ces tawm tus me nyuam zoo no. Nws niam yog tus saum no tus viv ncaus. Loj kawg tus lau qaib no, kuv cia ua lau qaib cog thiab tsuas poj tuaj noj xwb. Peb nyob sab qaum teb no tus qaib snow txom nyem kawg nkaus li. Tam sim no sab pem no ces snow dawb paug xwb na. Snow dawb paug xwb, qhov txhia chaw dawb paug. Lub caij ntuj no mas no kawg nkaus li. Muab kaum rau tsheej pawg tsheej pawg ces no ib muaj ib tug lau qaib, ob tug poj thiab ib tug lau nyob hauv lub miam khum no thiab. Yuav mus tsev na, no no lawm thiab uas yuav mus hauj lwm thiab. Los muab ob ceg rau nej sawv daws saib. Twb ua zoo npaum no los yeej tseem no qees na kwv tij Hmoob, tab sis yam yus nyiam ces yus tsuas ua kom tau li yus ua xwb thiab. Lub qhov rooj tawm, kuv ua qhov rooj tawm ob sab. Ua no na mam sib ntsib dua cov kwv tij. Kuv muab tso me ntsis rau YouTube, xav tuaj mus saib los saib, lam hlwb ua ke, lam hlwb kom txhob muaj muaj stress rau yus na kwv tij Hmoob. Ua tsaug ntau sawv daws pab saib. Ok, mus tsev lawm. No rau ces mus tsev thiab, snow loj tas na. Kom tuaj ua qhov drive saib saib lawv yuav cas, think around ntshe poob thaj tsam li 10 gram thiab cas. Qhov drive no kom tsav tau tsheb loj thiab tab sis mas txom nyem tsis muaj nyiaj kwv tij Hmoob. Txom nyem tsis muaj nyiaj thiab ces xyov yuav ua cas li. Kaus kaus txog no xwb na. Ces ua tau qhov drive no ces tsis nyuaj tsis tshua txom nyem thiab. Yog ua tau qhov drive no lawm ces ho tau yuav ib lub ATV coj tuaj kaus snow thiab no lawm. Ces qhov twg los yeej cost money xwb thiab. Ok, loj loj qhov no. Tsuas yeej tsis ntau hnyav mus cas tab sis qhov tsis coob tiag ces tsuas muab tshuab hnyav dhau lawm. Ces cov no los tau ib puag no ces tam sim no kuv yuav mus tsev na. Ces qhov no qhov kuv kaus tuaj txog no lawm. Tu qaib qaum teb no mas txom nyem tshaj plaws kwv tij Hmoob. Los tom no kuv tus niam ntxawm, kuv tus kwv, nkawd tuaj thiab ces tseem kaus kaus snow no thiab. Tu qaib txom nyem tshaj plaws kwv tij Hmoob. Ces mus tsev lawm, yuav mus hauj lwm, yuav mus hauj lwm thiab na. Los tod los txog siav thiab muaj tsis lais. Ok. Just do what you like it, do you want, do what you like it, do it. Okay. That's your hobby. Ces mus qhov twg los, yus qhov hobby lawm ces ua los yeej txaus siab ua na, ok. Ib yam li cov mus tham nkauj tim teb chaws Nplog, lawv qhov hobby mus tham nkauj ces lawv yeej mus tas li. Peb cov no ces txom txom nyem hos, mus tham hluas nkauj tsis zoo nraug thiab, tham hluas nkauj los ntshe hluas nkauj tsis nyiam thiab tsis muaj nyiaj thiab txom nyem thiab. Ces yog tsis tau mus tham nkauj ntshe tsis tau nkauj tham thiab kwv tij Hmoob. Zoo li kuv tus no xwb, tsis zoo nraug thiab ho tsis muaj nyiaj thiab txom nyem thiab ces yuav ua cas mus tham nkauj los ntshe tsis hais qhov yuav tau hluas nkauj tham kwv tij. Ces kawg niaj hnub tham cov maum qaib tod xwb kav liam, thiaj tsis mob hlwb. Ok. Sab kawg li na. Mus tsev na. Lawv kaus snow du lug thiab, kev leem yav dub nciab puag tid puag tid. Ok. Ces coj nej mus tsev na. Zoo li peb cov no ces tsis zoo nraug thiab, tsis txawj tsis ntse thiab ruam thiab, ces ua dab tsi los ua tsis tau ces zoo nkaus tus neeg dig muag thiab loj ceg xwb. Ces mus tham hluas nkauj tim Nplog ntshe hluas nkauj tim Nplog tsis nyiam thiab. Kawg cov poj nrauj poj ntsuam nyob teb chaws lawv twb tsis nyiam yuav ua cas mus tim Nplog. Ntshe tsis muaj li na. Kav liam los yug, nim no tug puas tsiaj ib qho hobby rau yus xwb. Ok, coj nej los saib no xwb kwv tij Hmoob, yuav mus tsev tam sim no, ua tsaug ntau na, mam sib ntsib dua. Thank you for watching.